Hei whakakapi ake i ngā pūrongo o te wiki nei, ka ruku anō tātou ki roto i ngā tau o tēnei whainga nei o te karere. Ana, ka māia ake anō me tēnei pūrongo nā te tuahangata rā nā Martin Rakuraku e pā ana ki te wharekura o Rūātoki me tā rātou haere ki te whakataetae kapa haka kura tuatahi o te motu i te tau 2000. Ki te mahi, ki te mahi, whakatekateka te mahi kōtutu e. E toru ngā rā i whakataetae ngā reanga o ngā kura tuatahi me ngā kura takawaenga o te motu mō te kapa haka. Haumia! Huia! Whai! Whano! Whano! Tukua! E tino pai nā haere, te haerenga o ēnei rā, ko te whiti mai te rā, te āhua nei, kei te koakoa nā ranatira, nā tūpuna ki a rātou tamariki, e tū kaha nei i runga i te ātamira, e tū ataahua nei, e whakaatu nei nā taona, ā rātou ranatiratana, rātou tohu hoki ki te minenga. He tuatahi tēnei whakataetae o te motu mō ēnei reanga. Nā tērā tonu, kāre he tohu ko wai ka wikitōria. 23 ngā kura i whakataetae. Anō nei, e maha nā tāngata kua haere mai nei ki te tautoko i a rātou, ā, tino koakoa nā tāngata katoa. Ā, te mea uaua ki ahau, ko nā kaiwhakawā kei a rātou te mea mahi taumaha te whiriwhiri mā wai i eke ki te taumata. Ki au nei, kua toa te katoa, te wā i tū ai rātou. Ā, ko tēnei te, te wāhanga tuatahi mō wēnei tamariki ki te mahi kapa haka. Ana, uaua ake nei ki te ako atu, ā, mehemea pea nō konei ahau ka āhua māmā ake engari ka rau nō konei. I te mutunga, ko te kura o Te Huringa o Tāmaki Makaurau i tuatoru. Ko te kura takawaenga o Kaitao Roto Hokahoka o Rotorua i tuarua. Ko te kura o Ruātoki o te Rohe Pōtae o Tūhoe i wikitōria mō tēnei tau 2000. Martin Rakuraku, Te Karere.